Lah pelan-pelan ngapa sih juga denger, Pi, biasa aja. Apa, sekarang suara gua nggak mau keras pisan ya? Ah, Iya. Ya, Hebat narik-narik nih ya. Buka helm, masih ada lagi helm. Mana? Itu. Bukan helm nih, batok. Helm juga. Emosi ada aja lu gua heran Bukan kesel aja kalau sama Babe Bolot. Ya udah. Ini kenapa lu kesel banget, Roman? Saya disuruh Halime cari Rohaye. Nyarinya di mana katanya? Katanya di kampung sebelah. Itu alamatnya susah banget. Cari sumur yang ada kuntilanaknya, sumur angker. Ah, Bolot yang tahu tuh. Tanya dia, tanya dia. Babe tahu sumur yang ada kuntilanaknya, sumur angker. Tahu. Daerah mana? Kampung mana? Ya di situ tinggal maunya kita semur, sop, ada sate, ada sate. Bukan makanan. Sumur angker yang ada kuntilanaknya nih. Tuh, tuh loncat. Iya, lah gue tahu semur kan yang kecap dikecapin semur. Mbak Mali bilangin deh, ah saya jadi urat Loh, saya naik. siapa yang mau ngomong, yang ngomong lu? Nyambung kepentingan lu sama gua. Ya bukan, urat saya jadi naik. Kalau ngomong media tensi juga tinggi terus. Iya. Perginya udah lama. Iya. Perginya udah lama. Nggak tahu, saya suruh nyari doang. Mbak Mali ngapain di sini? Ini kebenaran. Cucu gua juga apa sekarang belum pulang. Nah terus? Ya gua minta tolong sama lu sekalian cari. Ya, tapi ada ongkosnya gak? Lu belum kenal si Mali ya? Ya bukan gitu, namanya duit terlupa deh. Tuh, gitu. Kalau mau gue mah jangan bicara soal duit, Pi. Gue bukan orang yang sekarang. Shh, duitnya disamber dia kok. Duit itu buat saya, ongkos nyari Anwar. Gue nggak mau tahu ya, itu udah urusan lu sama dia Gue ya. udah dibagi, gue udah dikasih tuh. Nggak ada yang bagi, itu kan nyamber. Itu buat Lah gue dikasih nih. Babe Mali unjukin nih. Pi, Kalau Pi, nggak ya ilah, malu sama orang jadi ribut soal duit ya. Ya bukan lah, itu ongkos saya. Babe Mali unjukin nih, tuh begitu maksudnya. Ente samber, bukan buat Babe Bolot, bukan. Lot, lot. Bilangin, Bang Itu Mali. tadi yang duit gua kata gini, maksudnya buat ongkos si Opi, bukan buat lu. Gitu. Lu masukin aja ke kantong. Buat siapa? Buat Opi, bukan buat lu. Ongkos nyari Anwar. Ini berdua, sama Opi. Bukan berdua, itu saya sendiri. Opi Ongkos buat, dah, gua terbalikin motor nih. Ah, Kasih, kasih. Buat nyari siapa nih? Anwar. Anwar. Anwar, Cucu cucunya. Oh, jadi lu minta tulang sama... Tolong! Emang tolong emang gua apaan sih lo? Saya jalan, saya jalan.